Nyuwun sewu Bu, badhe nderek tanglet nggih. Daleme Mbah Kadinem lho Bu. Kadinem Nggih sing tiange nyuwun sewu pun sepuh to. nggih. Oh nggih. Notok Mas gunung. Oh niki nggih niki wonten sekedhik sembako Mbah nggih. Yang jenengan nggih. Matur suwun. Nggih Mbah. Niki bagian jenengan sekedhik kula pun biyo pun bersyukur pun alhamdulillah Mas. Nggih jujuk mawon. Lah niki wae kula tanglet-tanglet lho Mbah. Oh, Nggih, lah tak sekedhik mriki nggih dereng ngertos nggone ngetone namung desa Kruwe ngoten mawon, padahal desa kuwi kuwatan tentu 7 dusun, Mbak. Tapi alhamdulillah nggih niate nggih sae alhamdulillah. Namung teko ping 7 langsung ngertos. Oh, mriko lho Mas, mriko lho Mas. Lah niki masake pripun jenengan ki Mbak masake? nggih. Wis saged nggih ya. Saged ana ya ajeng masang manci nggih digrayahi ngoten. Iki nyuwun sewu Mbah, niki wonten titipan kagem jenengan nggih. Wonten titipan 200.000. Saking tiyang, ngaten kalih jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi ngamale sedekahe dapat ganjaran kang sae. Amin. Allah Subhanahu wa taala. Paring umur panjang sak koncone sae. Kerabate Mas nggih. Nggih, amin. Selalu sehat walafiat. Terus ketualan apa-apa. Ah, nggih. Nggih, Mbak. Wah, lah niki wonten galak mboten, Mbak? Boten. Saya parang kalih Mbah sinten niki? Mbah Wakiyem. Mbah Katiem. Mbah Wakiyem. Mbah Wakiyem. Mbah Wakiyem. Nggih. Tas sederan kalih niku, Mbah. Nggih ponakan kula niku. Oh, pun jenengan niku. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hehehe, comeback lagi guys in my channel Jejak Richard. Saatnya kita ngetrip lagi. Salam sehat dan sejahtera buat kita semua ya teman-teman. Sekarang kita berada di Kecamatan Parang, Kabupaten Magetan ya guys. Ini tepatnya kita berada di depan sirkuit dan di depan Pasar Parang Magetan ya. Dan tujuan kita kali ini tuh mau ke rumahnya Mbah Kadinem yang rumahnya itu berada di tengah hutan Gunung Bancak ya guys. Dimana Mbah Kadinem ini merupakan seorang lansia dan seorang janda ya. Dan beliau itu hidup sendiri dan kebetulan dia itu punya keterbatasan, dia itu kedua matanya buta ya guys. Jadi kita akan mengunjungi seorang nenek yang kedua matanya itu buta dan hidupnya itu sendirian di tengah hutan Gunung Bancak ya guys. Dan kebetulan saya juga lokasinya belum tahu pasti tepatnya di mana, karena kita memang ke sana dengan tujuan untuk menyalurkan sedikit donasi dari Sobat JR kepada Mbah Kadinem ya. Dimana Mbah Kadinem ini merupakan sosok seorang nenek yang dulu pernah beberapa kali dikunjungi oleh almarhum Mas Rudiono ya guys. Jadi sekalian kita nanti mau silaturahim, sekalian mau menyalurkan donasi. Dan tempat itu dari area sini kurang lebih mungkin sekitar 30-an menit ya guys. Soalnya kita juga belum tahu lokasi tepatnya di mana. Oke teman-teman, kita lanjut jalan aja ya. Soalnya nanti juga takut kesorean. Soalnya kita nanti juga harus tanya sama warga di desa Kruwe atau di seputaran desa tempat Mbah Kadinem ini di mana lokasinya. Oke guys, sekarang kita jalan aja. Let's go. Oke teman-teman, sekarang kita dalam perjalanan menuju
ke Desa Krowe yang berada di Kecamatan Limpian ya. Dan sekarang kita berada di Jalan Raya Parang ya. Sekarang kita sudah sampai di perempatan lampu merah di Kecamatan Parang ya guys. Ini kalau kita ke kiri itu ke Kecamatan Poncol atau juga bisa menuju ke arah Telaga Sarangan ya. Dan kalau kita ambil ke kanan itu ke arah Kecamatan Goranggareng. Sedangkan kalau kita ambil yang lurus itu ke arah Kota Magetan ya. Dan bisa juga nanti kita ambil lurus itu menuju ke Kecamatan Lempian ya. Tujuan utama kita kali ini adalah mau mengunjungi atau bersambang ke rumah seorang nenek yaitu bernama Mbah Katinem ya, dimana beliau ini merupakan seorang lansia dan janda dan tunanetra ya guys. Dan dahulu itu almarhum Mas Rudiono itu sudah sering bolak-balik ke rumahnya Mbah Katinem ini ya. Dan sekarang kita itu rencananya mau menyambung tali silaturahmi, juga sekalian mau menyalurkan donasi dari Sobat CR ya guys. Ini tadi kita mengambil jalan lurus menuju ke Kota Magetan ya guys. Dan tadi di tengah perjalanan, tepatnya di Desa Kerajaan, kita mengambil jalan ke arah kanan ya guys, menuju Kecamatan Lempian. Dan jalan menuju Kecamatan Lempian ini merupakan salah satu jalur alternatif menuju ke Kecamatan Maospati ya, kalau kita dari arah Ponorogo bagian Sampung dan juga Parang ya. Oke teman-teman, sekarang kita sudah sampai di Desa Krowe ya. Lebih tepatnya sekarang kita berada di Desa Krowe yang terletak di Kecamatan Lempian, Kabupaten Magetan, Provinsi Jawa Timur ya guys. Berdasarkan data wilayah administrasi, Desa Krowe memiliki 6 dusun ya guys, yaitu Dusun Kajar, Dusun Krowe, Dusun Kedongrejo, Dusun Playangan, Dusun Plosorejo, dan juga Dusun Bondot ya guys. Di mana Desa Krowe ini juga memiliki sebuah cerita sejarah ya guys. Dan kita coba akan mengulas sedikit ya. Jadi kisah bermula sekitar pertengahan abad ke-15. Ada seorang tokoh bernama Mbah Tarti atau Nyai Tarti ya, yang datang ke kawasan tersebut untuk melakukan babat alas atau membuka hutan. Dan menurut catatan sejarah Magetan, tujuan utama Mbah Tarti adalah
mencari ketenangan, kedamaian, serta menjauhkan diri dari urusan keduniawian di masa tuanya ya guys. Di saat sedang membuka hutan yang lebat, Mbah Tarti dan para pengikutnya menemukan sebuah fenomena alam yang unik ya. Mereka mendapati sebuah pohon rawe atau tanaman menjalar yang berukuran sangat besar yang menonjol dibanding tanaman lainnya. Dan pohon rawe tersebut menjalar sangat panjang mulai dari kawasan Kedongaron hingga ke Tirto ya guys, yaitu salah satu wilayah di desa tersebut. Kemudian Mbah Tarti menikah dengan seorang pemuda setempat dari kalangan rakyat biasa yang bernama Sutowijoyo. Karena pohon rawe tersebut menjadi penanda utama wilayah baru yang mereka tinggali ya, daerah tersebut akhirnya dinamai Kerawe. Dan seiring berjalannya waktu dan perubahan dialek masyarakat, nama Kerawe bergeser ejaannya menjadi Krowe hingga saat ini ya. Pada awal terbentuknya, wilayah ini sangat sederhana dan hanya dikelola sebagai satu dusun tunggal ya, yaitu Dusun Kerawe saja. Namun, karena luas wilayahnya yang sangat besar dan dinilai tidak lagi efektif jika hanya dikelola oleh satu dusun saja, pemerintah desa akhirnya melakukan pemekaran wilayah pada tahun 1942 ya, dan wilayah ini kemudian dipecah menjadi 6 dusun yang kita kenal sekarang demi mengoptimalkan pelayanan masyarakat dan mengontrol wilayah administrasi dengan lebih baik ya. Oh iya teman-teman, sampai lupa, di mana Mbah Tarti atau yang lebih dikenal dengan Nyai Tarti ini merupakan seorang tokoh bangsawan dari Ponorogo yang juga merupakan kakak dari Bathara Katong ya, yaitu pendiri dan adipati pertama Ponorogo ya guys. Desa Krowe merupakan desa dengan wilayah terluas di wilayah Kecamatan Lembian, Kabupaten Magetan ya guys. Dan luas desa ini sekitar 7,66 km atau berkisar antara 731 hingga 740 hektar ya. Dan untuk jumlah penduduknya, wilayah ini berjumlah sekitar 6.989 jiwa penduduk ya guys. Nyuwun sewu Bu, badhe nderek tanglet nggih. Daleme Mbah Kadinem kuwi Bu. Kadinem Nggih sing tiange nyuwun sewu pun sepuh to. nggih. Oh nggih. Notok Mas, gunung. Oh niki tasik mriku? Nggih, terus mengke enten dundunan nih, kok ngaler ngoten. Niki pentok mengke enten dundunan nggih ngaler. Kok ngaler nggih radosan iki tunggil niku. Ora terus tunggal niku. Nggih, daleme pundi? Kula sampung. Sampung. Nggih. Tasik tebih Bu, Bi. Tasih
Kadinemu anu kok kadineme Sing Saetan tiange kok. nika wuto niku lho. Kiambaan. nggih ngetan riki lho. Oh, ngono nggih. Oh, nggih. Sampai nopo? Ngene. Oh, mriko nggih. Mungkin enten dudunan belok kiri nggih. Nggih terus buah belah kanan mungkin notok iki griyane. Kalih Bu sinten iki? Jenengan? Kula Bupati Mah. Bupati Mah kula matur suwun nggih. Monggo kalih mriko. Wareng nggih nyun sewu. Oke teman-teman, rumahnya masih jauh ke sana ya. Kita coba jalan lagi. Oke teman, sekarang kita lanjut perjalanan ya. Dan kita tadi sempat beberapa kali nanya-nanya sama warga sini ya guys. Soalnya ini memang saya baru pertama kali ke daerah sini ya. Dan alamat yang kami dapat awalnya itu cuman Ibu Kadinem atau Mbah Kadinem yang berada di Desa Kroe ya. Dan ternyata saat kita sampai di sini itu ada 6 padukuhan ya guys. Tapi alhamdulillah karena niat kita baik, kita walaupun beberapa kali nanya sama warga itu, kita tanyanya satu jalan ya guys. Jadi kita tidak sempat kesasar ya. Hehe. Untuk menuju Desa Kroe ini memang ada 2 ya guys, yaitu dari arah utara dan arah selatan. Untungnya tadi saya di tengah perjalanan sempat muter balik untuk mengambil arah selatan ya guys. Dan alhamdulillah kita tadi tanya sama warga atau orang-orang yang tepat ya. Coba kalau kita tadi ngambil arah utara guys, mungkin kita akan muter-muter juga sempat kesasar ya guys. Hehe. Oke guys, ini jalannya sangat menurun tajam ya, dan ini jalannya bebatuan, jadi saya putuskan ini kamera saya matiin dulu ya guys. Soalnya ini turunannya curam banget ya, dan tempatnya itu masih jauh ke sana dalam sana. Oke, saya matiin dulu ya guys. Untuk menuju rumahnya Mbah Kadinem ini kita harus melewati hutan ya guys, karena rumahnya Mbah Kadinem itu berada paling ujung sendiri ya. Dan di atas itu cuman ada 2 rumah ya guys. Jadi di atas ini ada 2 rumah, yaitu milik Mbah Wakiem dan juga milik Mbah Kadiem ya, dimana mereka berdua ini merupakan masih satu saudara ya guys. Dan di rumah inilah Mbah Kadiem tinggal seorang diri ya guys. Beliau hidupnya memang sungguh sangat memprihatinkan ya. Di usia senjanya dia harus mengalami kebutaan dan hidup sendiri ya guys. Rumah Mbah Kadiem ini berada di paling ujung ya. Jadi di depan sana itu sudah tidak ada rumah lagi ya guys. Di sana itu hutan belantara ya.
Kula nuwun, Mbah. Nggih. Nembe napa lho, Mbah? Ame. Jenengan ki ambaan lho, Mbah? Nggih. Oh, nggih. Wah, enggak mriki mawon, Mbah. Mboten jebar kasa ta, Mas. Alah ngoten mawon mboten napa. Wong gene nggih resik mawon kok. Ora sina. Oh, nyapu dikraya-kraya itu. Nggih, wong gene. Nyun sewu, mit. Mit. Salam. Iki mriki riyen kan apa? Sanes, Mbah. Kula adike, Mbah. Oh, dereng mriki. Nggih, kula adike nika sing sering mriki. Nggih. Nika Mas kula. Nggih. Nggih nika Mas kula sakniki sampun sedo, Mbah. Pun dangu. Dek nika pun akhir Januari niku lho, Mbah. Februari, Maret, April, Mei, Juni. Nggih pun langkung 4 sasi 5 sasi niki ninggale. Nggih. Nggih, muga-muga sak tepat sak mestine. Nggih, amin pangestune, Mbah nggih. Nggih niki wonten sekedhik sembako, Mbah nggih. Yang jenengan nggih. Matur suwun. Nggih, Mbah. Niki bagian jenengan sekedhik kula pun biyo pun bersyukur pun alhamdulillah, Mas. Nggih, alhamdulillah. Pakai ambak mawon. Nggih kiambaan, kula pikir nggih sepindah nggih balik badhe silaturahim kalih panjenengan, badhe sowan kalih nggih ngabaripun sing gaweane mriki-mriki niku pun almarhum sakniki. Nggih. Nggih kalih dugaken napa niku donasi kagem jenengan atau titipan ngoten. Nggih kok nggih jujuk mawon. Lah niki wae kula tangut-tangut lho, Mbah. Oh, tanggung. Nggih, lah tak sepeda mriki nggih dereng ngertos nggone, ngertone namung desa Kruwe ngoten mawon, padahal desa kuwe kuwatan wonten 7 dusun, Mbak. Tapi alhamdulillah nggih niate nggih sae alhamdulillah. Namung teko ping 7 langsung ngertos. Oh, mriko lho Mas, mriko lho Mas ngoten. Kene ten tengah alas. Nggih. Niki wae delalah teko niku kok nggih pas sak dalan teng mriki dadi alhamdulillah ketemu. Nah mau kula talete sing luar niku nggih ngapunten. Nggih alhamdulillah dalane pun di ngertosi ngoten jugane mriko ngoten niki. Tanget-tanget delalah nggih pas tiange pun sami ngertos danten delalah. Nggih pun atas ya sami ngertos nggih. Nggih. Mbah putune teko mbah. Ten ngene sing pun biasa niku. Lah putrane ten pundi lho, Mbah? Nggih ngapunten mboten paringi yoga kalih Gusti Allah Oh, ngoten. nggih teko. Lah niki masake pripun jenengan ki ambak masake? Nggih. Wis saged nggih ya? Saged ana ya lajeng masang manci nggih digrayai ngoten. Dipun niku neri. Lah nek panas ngoten nika kene ngoten pripun? Nggih sadurunge cetekne pun dipasang, Mas. Sing manci. Dadi niki ngrayai lubang sing ngurup nika niki nyekel mancine ngoten. Liyane sae kathah ngantos nambahi ngoten mawon. Dan iki siram kamar pundi ten mingking sumure. Sumure ki kidul nika wau masang. Lah ya jenengan sirame. Niki pasang apa niku? Masang sanyo. Oh, pasang sanyo iki nggih. Nggih geret teng mriko, teng kidul mriko.
Lah niki ngriya sebelah niku tasik sederek napa? Niku sedereke setri jenah tembok. Oh, ngoten nggih. Tunggile pinten tiga napa sekawan kandeng setunggal niku. Niki nyuwun sewu, Mbah. Niki wonten titipan kagem jenengan nggih. Wonten titipan 200.000. Saking tiyang, ngoten kagem jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Mungkin ngamale sedekahe dapat ganjaran kang sae. Amin. Allah Subhanahu wa taala. Paring umur panjang sak kancane sae. Kerabate nggih Mas nggih. Nggih, amin. Paring selalu sehat walafiat. Terang setualan apa-apa. Terima kasih. Nggih, Mbah, sami-sami nggih. Ketis. Saged bermanfaat. Iku salam neteng sederek-sederek iki mah teng kanca-kancane. Nggih. Iya, apa sih ada Antifresh mineral air minum dalam kemasan aman. Di sini ada sebuah radio jadul yang menjadi satu-satunya teman Mbah Kadiem ya guys. Dan inilah kondisi dapur dari Mbah Kadiem ya. Walaupun Mbah Kadiem ini tunanetra tidak bisa melihat, tapi beliau apa-apa melakukannya sendiri ya guys. Jadi kesehariannya itu untuk mandi, masak atau makan itu sendirian saja ya guys. Lah jenengan niku nyuwun sewu, Mbah. Niku mripate sakite pun dangu to niku. Nimpun saben nggih dadamlane kerja Mas panjenengane tiyang sepuh. Dioperasi rombongan sedekah niku kelihatan tenan dereng kena kayak apa niku kocak lap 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 ngoten. Lho dalam mataku kok goyang ki piye kula ngoten to. Niku pun pinten puluh tahun dados sakite niku. Tahun 2012. Oh, 2012. Nika tesih tumut tiyang kok. Tesih kerja. Oh, tasik kerja 2012 niku. Terus 2013 kono-kono nika. Iki pun riyen iki pun tambah ngete merah ngoten. Kantun sisih. Motoku gini ya kaya anu lengkok-lengkik kados matus ngenten nika apa ngeten niku padang melih nyalot tangu teng gadah lombus tungkane ku nggih kula sate kula damel ngobatne wis omonge tiyang teng Madiun teng jalan napa teng nika damel pijet damel anu petenanu. Dari niku sakitnya langsung kali-kali napa setunggal riyen niku? Awale niku. Setunggal sing niki sing niki kena terus saged kerja tuku pundi-pundi tumut tiyang dangu kok mboten kelihatan Betateng Solo napa kali rombongan sedekah sini sik kok Mas. Sedinten nenten rika niku piye. Para dipanggil-panggil yang ruang operasi enten dalem ati. Wis sampun santen. Gambah mantuk sing getah. Acara itu operasi mantuk Mas, kula sias ngoten to ya. Nggih. Anu
dereng asale mletuk niku ngoten. Kula titip nenten griya etan kiambah kederatan niku wae seseterno yang omah kono entah lu tuh griya meleh. Jadi mriku niku anu Mbah. Sanjange dokter pun saged nglihat malih. Nggih ngapunten nggih Mbah, kula nggih gero-gero teriku. Nangis ramos nggih. Ya Allah, kula sak tetes mawon nggih boten sukan obat. Terus anu sering mriki to yene poso hangat sing ya niku kula tanglep malih to dereng percaya. Mas ngapunten nggih. Sing dokter nika lho kok sing silang kan betal-betal. Kula silang kan pengkubangane dokter nika sanjange dokter tos pundi. Kula nggih ngoten ta? Nggih. Sanjange pun dangu Mbah ngoten. Nggih niki nyuwun sewu Mbah, niki pareng ngoten mawon, kula tak terusaken mlampah. Nggih. Nggih, anu matur suwun nggih. Nggih Mbah. Nggih, pareng nggih Mbah nggih kula pamit riyen nggih. Mugi-mugi paringi panjang umur, kewarasan nggih Mas. Nggih, mugi sampeyan jenengan semono ugi Mbah, mugi jenengan nggih pun paringi kesarasan panjang umur nggih Mbah nggih. Nggih, amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, pareng ngoten mawon. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pareng nggih. Nggih, monggo. Itulah tadi perbincangan kita dengan Mbah Kadinem, seorang lansia tunanetra yang hidup sendirian di tengah hutan Gunung Bancak ya guys. Di usia senjanya Mbah Kadinem harus mengalami kebutaan yang sudah dideritanya kurang lebih 13 tahun lamanya ya guys. Setiap hari Mbah Kadinem harus berjuang sendirian untuk memasak juga sendirian ya guys. Di sini kita juga membuka open donasi untuk membantu saudara-saudara kita yang kehidupannya sangat membutuhkan ya guys. Jadi buat sobat JR yang ingin berdonasi silahkan membuka link akun TikTok kami ya guys yang bernama Sobat JR ya. Di situ sudah ada alamatnya ya. Pun Mbah nggih. Nggih Mbah. Wah, lha niki wonten galah mboten Mbah? Wonten. Saya pareng kalih Mbah sinten niki? Mbah Wakiyem. Mbah Katiem. Mbah Wakiyem. Mbah Wakiyem. Mbah Wakiyem. Nggih. Tasih sederekan kalih niku Mbah. Nggih ponakan kula niku. Oh, pun jenengan niku. Nggih. Buwe pun ninggal. Oh niku. Ninggal kula niku. Nggih ponakan kula. Oh, pun jenengan dados e. Nggih. Mriki niku dusun apa Mbah? Kowe. Desane Krowe. Nggih. Nak dukuwe? Wates iku nggih. Wates. Nggih. Wates ploso Iku. nggih. Ploso napa niku? Ploso Rejo. Nggih. Niki ya jenengan teng ya kali sinten niki? Yogane. Oh, jenengan kali yogane. Nggih. Oh, nggih. Niki nyuwun sewu Mbah, niki wonten titipan kagem jenengan nggih. Lawan teman kuat sing mawon kok. Nggih mboten kagem jenengan untuk titipan monggo niku. Atau sedekah ngoten. Matur suwun nggih Mas. Nggih, sami-sami Mbak. Niki nggih pareng ngoten mawon Mbah kula tak nderek pamit. Nggih nggih. Monggo. Nggih monggo. Santai-santai. Nggih, Mbak. Hehehe, tidak terasa ya guys, kita sudah sampai di penghujung acara dan saatnya saya izin pamit dahulu ya.
Dan sebelumnya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Sobat JR semua yang telah menyimak dan mengikuti perjalanan kita kali ini. Dan jangan lupa di like, di share, dan di subscribe ya guys. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Nusantara. Bye-bye.